Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Fatih. Yeni bir Kingshot videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunumuzun başından sonuna kadar önem taşıyan, arkadaşlarımızın yaptığı bazı yanlışlardan ötürü çokça sıkıntı çektiği kaynaklar ve çiftçilik konusuna değineceğiz arkadaşlar. Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal. Hoş geldin. Sizlere vereceğim bilgiler ile oyunun başından sonuna kadar asla kaynak sıkıntısı çekmeyeceksiniz ve geliştirmelerinizi rahatlıkla yapabileceksiniz dostlar. Tabii efendim. Bu rehberi başından sonuna kadar izleyin lütfen. Çünkü oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız için özellikle çok faydası dokunacaktır. Videoya geçmeden önce içeriklerimizin daha fazla arkadaşımıza ulaşması adına videoyu beğenip yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Yakında sıfırdan hiç para yatırmadan yeni bir hesap geliştirme serisi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hangi sunucuda başlayalım? Sizler de bu konuyla alakalı görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Arkadaşlar kaynak konusunda bizler için önemli olan bazı hususlar var. Bunlar kahramanlar, araştırmalar, ayı avı ve etkinlikler. Oyunun başında bazı arkadaşlarımız kaynaklarını bittiği için diğer kalelere saldırıp kaynak elde etmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar bunu kesinlikle yapmayın oyunun başında. Yani vardır bir bildiği. Çünkü özellikle başlangıçta asker sayınız düşük olduğundan ve saldırı yaptığınız zaman askerleriniz öldüğünden dolayı hem gelişiminiz etkilenir hem de çok sıkıntı çekersiniz. Oyunun başında bir tane bile askeriniz çok kıymetli. Önce kahramanlar ve toplayıcılık ile başlayalım arkadaşlar. Şimdi oyunumuzda bizlere verilen 4 tane mavi kahraman var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere. Bu 4 tane mavi kahramanın her biri farklı bir toplayıcılık özelliğine sahip. Sizler bu kahramanlarınızı yeteneklerinin hangi yönde olduğuna bakarak toplayıcılığa göndereceksiniz. Bu sayede toplama hızınız daha yüksek olacak ve daha hızlı kaynak toplayacaksınız. Mesela yeteneklerine şöyle şuradan kısaca bakalım arkadaşlar. Burada set kahramanımız bizlerin demir çıkarmada daha hızlı demir çıkarmasını sağlıyor. Aşağıda geliştirdiğiniz yeteneğin seviyesine bağlı olarak ne kadar hızlı toplayıcılık yapabildiğini görebilirsiniz. Bunun dışında Horus kahramanımız var. Horus kahramanı da odun toplama üzerine bizlere yardımcı oluyor. Edwin kahramanı şuradan gösterelim taş toplama kısmında. Olivia kahramanı ise bizlerin ekmek toplamada hızlandırmasına olanak sağlıyor arkadaşlar. Diğer bir husus toplayıcılık buff'ı arkadaşlar. Toplayıcılık buff'ını da şöyle şu üst kısımdan büyüme kısmına gelerek toplama hızından aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun 24 saatlik olanını günlük olarak toplayıcılık yaptıkça almanız lazım. Bu buff bizim kaynak toplama hızımızı %50 artırıyor arkadaşlar. Burada %50 artırdığı için kaynakları oldukça hızlı topluyoruz. Oyunun başlangıcında asker sayınız çok olmayacaktır arkadaşlar. Bu yüzden kaynak bölgesine bakarak o kaynağın tamamını toplayabilip toplayamayacağınızın mevcut durumunu kestirmeniz lazım. Buna baktığınız zaman kapasiteniz eğer oraya yeterliyse oraya askerlerinizi ve kahramanınızı gönderebilirsiniz. Eğer kapasite yeterli gelmiyorsa daha düşük bir seviyeye gönderin ki hem boşta intikal olsun hem de biraz askeriniz karede kalsın. Bunu mesela size şöyle göstereyim. Mesela şuradan 8 seviye bir ekmek toplama yerine gelelim. Bunların 7. 8. seviyeleri arkadaşlar oyunun biraz ilerleyen zamanlarında açılıyor. Mesela normalde bu kaynağımız görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kapasitesi 14 milyon. Burada topla dediğimiz zaman şurada sağ üstte gördüğünüz 12 milyonunu topluyor. Biz buna göndermeyeceğiz. Bunun yerine 7 seviye olanına göndereceğiz ki arkadaşlar. Mesela 7 seviye olanı 6 milyon. 7 seviye olanına göndereceğiz. Aşağıda gördüğünüz gibi hem askerimiz içeride kalmış olacak hem de burada kahramanlarımızı kaldırarak veya burada işte örnek veriyorum ben şu an diğer kahramanlarımı gönderdim. Kahramanlarımız kalacak. Bu şekilde bizlerin toplayıcılıkta daha verimli olmasını sağlayacak arkadaşlar. Gelelim araştırmalar konusuna. Şimdi araştırmalar konusunda şöyle akademiyi açıp ekonomi kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada bizim iki tip araştırma türümüz var. Birisi toplayıcılık araştırmaları, birisi de üretim araştırmaları. Arkadaşlar buradaki üretim araştırmalarıyla kesinlikle hiçbir işimiz yok. Bizim sadece buradan toplama hızını artırmaya sağlayan araştırmaları yükseltmemiz lazım. Bunları ne kadar yükseltirsek harita üzerinde yapmış olduğumuz toplamaların hızı o kadar artacaktır.
Bunlara ağırlık vereceksiniz dediğim gibi. Diğer üretim araştırmalarına kesinlikle ağırlık vermeyin. Onları böyle bir seviye yapın, alta geçin. Bir seviye yapın, alta geçin. İşte o toplayıcılık araştırmalarını yükseltebilmeniz için. Bu şekilde kahramanlarınızı ve araştırmalarınızı yükselteceksiniz. Bir de bunun üstüne toplayıcılık buff'ını devreye koyduğunuz zaman toplayıcılık hızınız inanılmaz derecede artacak arkadaşlar. Ve 3 saatte örnek veriyorum, toplayacağınız bir yeri 1 saate kadar düşürebileceksiniz. Bu şekilde 3 kere yapacağınız, yani 300.000 yerine 900.000 toplayacaksınız. Bu mantıkla olabildiğince kaynak toplama hızınızı yükseltmeye ağırlık verin. Bu sayede askerleriniz hızlı hızlı kaynak toplayacak ve kaynağınız çok hızlı bir şekilde yükselecek. Arkadaşlar, diğer bir husus ayı avı. Şimdi ayı avı etkinliği ile alakalı arkadaşlar, oyunun başlangıç seviyelerinde özellikle çok önem arz ediyor bu etkinlik ve güzel yanı her 2 günde bir olması. Ayı avı bizlere hem kaynak konusunda hem de donanım çekici konusunda yardımcı oluyor. Çünkü etkinlikte toplayıcılığa nazaran verdiğiniz hasara göre toplu bir şekilde kaynak alıyorsunuz ve bu yüksek kaynak isteyen binaları geliştirmeye çalışırken oldukça işinize yarıyor. Bu ayı avı etkinliği ile alakalı en yüksek hasar nasıl vurabileceğinizle alakalı kanalda video çektim arkadaşlar. Sizler o videoyu izleyerek en yüksek hasarı vurup olabildiğince maksimum ödülü alacaksınız arkadaşlar. Gelelim etkinlik konusuna arkadaşlar. Etkinlik konusu biraz detaylı. Ben olabildiğince sizlere mantığını anlatacağım. Zaten bu mantık doğrultusunda ilerleyince kaynak konusunda gene sıkıntı çekmeyeceksiniz. Hem etkinlik ödüllerinden gelen kaynakları alacaksınız hem de bunları harcarken hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Oyunda malum arkadaşlar, binalarımızın şöyle şuralardan görebilirsiniz yükseltme süreleri var. Şimdi bu binalarımızı ve araştırmalarımızı geliştirirken önceki videolarda bahsettiğim hızlandırma etkinliklerinde hızlandırıcıları kullanıyorsunuz zaten. Sizler öncesinde bu hızlandırmaları biriktirdiğiniz ve kullanmadığınız için etkinlik gelince de binaları yükseltirken hızlandırmaları kullanacağınızdan binalarımızı yükselteceksiniz. Fakat binaları yükseltmek için kaynak gerekli. İşte burada etkinlik gelene kadar hızlandırma kullanmayıp sadece kaynak topladığınız için binalarınızı hızlı hızlı geliştirseniz bile kaynağınız sizlere bolca yetecek. Bunun mantığı şu şekilde. Mesela binayı yükselttiniz. Burada görüyorsunuz mesela poligon yeri 1 gün istiyor. 1 gün boyunca İşte sizler etkinlik yok veya bunu geliştirmenizi, başka bir yeri geliştiremiyorsunuz. Sizler bununla alakalı bol bol kaynak topluyorsunuz ve hızlandırma da kullanmıyorsunuz. Hızlandırma etkinliği geldi diyelim. Hızlandırma etkinliği geldikten sonra bunu geliştiriyorsunuz, yenisini geliştiriyorsunuz, işte başkasını geliştiriyorsunuz. Bunların hepsi için sizlerden kaynak istiyor. Fakat o 1 günlük süre zarfında veya bu süre 3 gün olabilir. İşte 3 günlük süre zarfında. Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Hep kaynak topladığınız için kaynağınız çok oluyor. Hızlı geliştirseniz bile kaynaklarınız bitmiyor arkadaşlar. Binalar konusunda şöyle bir dipnot da vereyim ben sizlere. Ver bakalım, biraz takılalım. Kim? Beni mi çarpacak? Şimdi bizim burada Saul kahramanımız var. Saul kahramanımızın gördüğünüz gibi ikinci yeteneği bizlerin hem inşaat hızımızı artırıyor hem de inşaat maliyetimizi düşürüyor arkadaşlar. Şimdi bu kahramanın bu yeteneğini de geliştirebildiğiniz kadar geliştirin ki bina yükseltirken istediği kaynak miktarı düşsün. Siz de bundan kaynaklı olabildiğince az kaynak kullanacağınızdan kaynaklarınız bolca sizlere yetecek. Bunu da sizlere bu şekilde açıklamış olayım. Mesela bu hesapta bu bahsettiğim taktikleri uygulayarak buradan kaynak miktarlarımı görebilirsiniz arkadaşlar. Daha kalem 27. seviyede. Ben yani şu anda yeterli bir şekilde hızlandırıcım olursa bu kaleyi 29. seviyeye kadar hiç sorun ve hiç sıkıntı yaşamadan çok rahat bir şekilde çıkarabilirim. Bahsettiğim şey aslında tam olarak bu. Bu taktiği uygulayarak sizler de burada oldukça fazla kaynak birikimine sahip olacaksınız. Arkadaşlar, kaynak toplama konusunda verebileceğim tüm bilgileri sizlere verdim. Bu yöntemleri ve taktikleri olduğu gibi uygularsanız muazzam bir kaynak birikimine sahip olacaksınız. Videonun başında belirttiğim sıfırdan geliştirme serisinde hangi sunucuda yapalım? Bunu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.